amigos. Parece que estamos bajo el agua. ¡Oh! ¡Miren! ¡Qué bonito es todo aquí! ¿Saben quién vive en el mar? ¡Oh! ¿Quién vive nadando? Es un pulpo. ¡Hola, pulpo! Miren, niños, está saludando con sus tentáculos. ¿Saben cuántos tentáculos tiene? Vamos a contarlo juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¡Oh! ¡Tiene 8 tentáculos! ¿Lo pueden creer? ¡8! ¡Saludemos todos al pulpo! ¿Quieres que les presentemos a los demás animales marinos? Entonces, ¡vamos! ¡Miren! ¡Es un pez! Nada así. Hola. Y aquí está una tortuga. Ella mueve sus aletas muy despacito. Vamos a intentarlo juntos. Sí, muy bien. ¿Quién tiene bigotes? Sí, es un lobo marino. Él dice: repitan conmigo. Sí, muy bien. Miren, ¿quién nada muy rápido? Sí, es un delfín. Le encanta girar y salpicar de alegría. Y aquí está el cangrejo. Tiene grandes pinzas. Clic, clic. Repitan conmigo. Clic, clic. Clic, clic. Sí, muy bien. ¿Quién vive en el mar? Mira bien, el pulpo llegó. Mueve también, el pez mueve su colita. La tortuga va despacito, el delfín salta y hace y juega feliz y ríe así. ¿Quién vive en el mar? Ven a ver, el lobo marino quiere mover. El cangrejo va caminando, con sus pinzas va saludando. Las olas vienen sin parar, todo el mar quiere cantar. En el mar viven amigos, juega tú también conmigo. Pez, pulpo, delfincito, ven a dar un paseíto. El océano está aquí, vamos todos a zamburir. Lo hicieron muy bien. Ahora ya saben quién vive bajo el agua. Un pulpo, un pez, una tortuga, un lobo marino, un delfín y un cangrejo. Intenta dibujarlos con tus padres. Hasta pronto, amigos. Adiós.